The 2026 Chevy Equinox is more than an SUV. It's your Sunday tailgate and your parking lot snack bar. Your lucky jersey, your chairs, and your big cooler fit perfectly in your even bigger cargo space. And when it's go time, your 11.3 inch diagonal touchscreen's got the playbook, the playlist, and the tech to stay a step ahead. It's more than an SUV, it's your Equinox. Chevrolet, together let's drive. This episode is brought to you by Ferrero. Soccer's biggest stage is approaching, and Ferrero is making it easy to go all in. Pick any two Ferrero brands from Kinder Bueno to Ferrero Rocher, and you could win the $1 million grand prize, plus an exciting range of daily and weekly prizes. Don't miss your shot. Official rules apply. Learn more at goallinandwin.com. From sauce to dust to nuggets, Diablo dusted crispy chicken nuggets. No, they don't come in mild. That would make like zero sense with the name. New Diablo dusted crispy chicken nuggets, only at Taco Bell. At participating U.S. Taco Bell locations for a limited time and while supplies last. Helo a noswaith dda unwaith eto. Diolch yn fawr am ymuno ni. Fel arfer, dyn ni trio canolbwyntio ar y rygbi ar y cae, ond heno o ystyried o'r cyhoeddiad ddoe gan Undeb Rygbi Cymru a, ac Y11, bydden nhw ddim yn dech, dyn ni, bydden nhw'n dechrau gyda'r politics. Felly, dyn ni dechrau efo newyddion ddoe na fydd perchnogion y Gweilch Y11 yn prynu Caerdydd. Bydden nhw'n trio gweithio allan beth mae hwn yn olygu i ddau tîm, ond hefyd i'r rygbi proffesiynol yn rygbi. A gobeithio hefyd, dyn ni'n mynd i drafod geimio'r yr wythnos diwethaf a, a, o'r URC, a, y derby mawr yn brif dinas nos fawr, a round ddau o dreigiau oedd i gartref i Zebra, a Scarlets yn wynebu tîm corfforol iawn y Bulls i Parc y Scarlets i Lanelli nos Sadwrn. So, fe, dyna ni. Helo, boys, noswaith dda, sut mae pethau efo chdi? Noswaith dda, ie, da iawn. Fi 'di bod yn y prif ddinas trwy'r dydd am resymau rygbi. Behind enemy lines, Andrew. Gyda'r gyda Urdd Sevens. Nes i gerdded trwy fo, Pontcanna Fields, yn dod e? Heddi? Ie, yeah, nes i cerdded trwy, o'n i ddim yn gwybod bod e arno, ond ie, yeah, yn edrych, mae'r sefyllfa fyna, mae'n eitha proffesiynol, be fi wedi weld. Mae, mae, mae fe'n dda, nid all ei gellir gwell, ond mae'n mae tournament ffantastig i fod yn hollol onest, a mae'n un o'r pethau sydd yn llwyddiant o fewn yr Undeb Rygbi Cymru gyda ysgolion, ond fi credu mae'n lle, mae'n gallu troi fe lan ychydig i helpu pawb. Ond ie, yeah, mae'n gret, mae'n diwrnod ffantastig, mae'r dyfarnwyr yn gwneud job da, mae'r athrawon yn gwneud job da, mae, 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 a mae'n helpu bod yr haul mas yn synnu Caerdydd, fe. Ond o'n i un, un eiliad i ffwrdd o Curo Whitchurch heddi yn y pool stage yn anffodus. A bydde ti fel boi Glan Taf wedi falle mwynhau y newyddion. Oh. Ond rwy'n flin, Andrew, oedd rhaid i ni colli Whitchurch. Ond Na, mae'n iawn. Oce, boys, fel wedi sôn, mae tywydd wedi yn arbennig o'r dda, mae newyddion wedi dod trywad. Beth fyddwch chi wedi gwneud o, lan, o Llanlas? Beth ydy hwn yn golygu? Does dim manylion dwi wedi clywed neu gweld pam mae hwn wedi digwydd. Helpwch fi, please, boys. Beth sydd sy wedi digwydd a lle dyn ni ar hyn o bryd? Fi ddim yn gwybod os taw fi neu Andrew sydd yn teimlo rhyddhad fwyaf, am resymau hollol wahanol. Mae'n amlwg yn newyddion da i ni fel rhanbarth oherwydd pe bai y Gweilch gyda Y11 bydden ni'n meddwl bod y, bod y doom and gloom o'r naysayers i gyd yn yr Undeb Rygbi Cymru a'r Wales Online a Scarlet Fever a pwy bynnag arall oedd yn, uh, yn, yn darllen neu ysgrifennu obituaries ni, wedi bod yn iawn o'r cychwyn a pobl fel fi yn anghywir. Ond ni dal ddim yn ymwybodol o, fel ti'n dweud, sut. Fi'n credu mae angen rhyw fath o datganiad oddi wrth Y11 mwy na jyst ymddiheirio. Fi'n credu bod angen falle Q&A gyda Lance Brantley i, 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 i Face up. A falle hyd yn oed rhywun fwy swyddogol o Y11 i gwrdd â'r yr, yr, um, cefnogwyr, ond um, fi'n credu falle bod angen i Y11 cwrdd â'r chwaraewyr gyda, um, i, fod yn, i fod yn deg i nhw a'r staff. Um, mae, fel wedes i cwpl o fisoedd yn ôl pan nath hwn torri i gyd wrth gwrs, um, mae'n drychinebus i ni fel cefnogwyr, ond wrth gwrs mae yna pobl sydd uh, gyda bywoliaeth a dyfodol o fewn y gêm, um, a fi'n credu bod y Y11 yn fwy atebol i nhw nag yw nhw i unrhyw un arall, a fi'n credu y cam nesaf i nhw yw fi'n credu wynebu nhw um, o, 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 o ran tegwch. Um, a wedyn falle esbonio i, i bawb arall beth yw'r sefyllfa in the spirit of transparency. Ond um, mae yn, fi'n credu bod yn newyddion da. Um, mae'n anodd iawn i, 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 i ddadansoddi beth sydd wedi digwydd. Um, mi rydw i, a fi'n siŵr bod ti, Nick, hefyd, yn, yn lwcus bod ni gyda rai pobl sydd yn agos i ni, sydd yn gallu rhoi rhywfaint o wybodaeth i ni, a, a dwi ddim yn hollol siŵr os yw hwn yn manwl gywir, ond dwi wedi clywed bod pobl yn uchel iawn yn yr, yn yr, um, yn yr uh, gyfundrefn fel Rob Davies a Roger Blythe wedi bod yn dweud am fisoedd, does dim byd i becso am, pidwch, pidwch gwrando am i, i Wales Online, pidwch um, ymddiried ynddyn nhw, um, nid dyma beth i ni'n clywed oddi wrth Y11, um, ac felly mae rhaid i chi ymddiried ynddyn nhw rhywfaint, um, achos nhw yw pobl sydd yn, yn, uh, yn rheoli uh, fwy neu unrhyw un arall. Um, ond wrth gwrs roedd na NDAs, a bydde Y11 ddim yn gallu datgan, a bod Rance Bradley ddim yn gallu datgan uh, popeth, neu rhywfaint o wybodaeth. Felly dewison nhw i dweud dim byd. Ac o fewn y dim byd yna, o fewn y gwacter yna, mi nath e yn amlwg uh, byd rygbi Cymru, roedd rhaid i rai pobl um, llenwi'r gwacter yna. A gyda pobl yn y Wales Online a Twitter sphere a popeth, pobl yn meddwl bod nhw in the know, yn trio datgan bod nhw'n gwybod mwy nag unrhyw un arall. A fe'n nonsens llwyr, mae di, mae di, di gweithio mas nawr. Ond fi wedi clywed, neu glywes i yn Tachwedd rhywun yn, yn uchel iawn yn yr um, ddau ranbarth arall yn dweud wrth, wrtha i, wyneb i wyneb, bod, bod e'n mynd i bod tridiau a bod Y11 yn mynd i arwyddo Caerdydd, and it was a done deal. Wel, mae chwe mis wedi mynd a dyw hwnna ddim yn wir. Felly oedd rai pobl uchel iawn, yn, uh, iawn yn, yn y byd proffesiynol rygbi Cymru yn, yn siarad nonsens. Um, ond beth sydd angen i ni wybod, a fi'n siŵr bod Caerdydd eisiau gwybod hefyd, beth sydd wedi digwydd, pam, efe dyled Caerdydd nath stopio uh, Y11 seinio, efe um, rhywbeth arall, efe chwarae yn Cardiff Arms Park, neu oedden nhw moyn symud i uh, Cardiff City Stadium. Oedden nhw moyn datblygu brand rygbi Caerdydd rhywle arall, mewn rhyw ffordd arall. Ond fi'n credu bod angen, um, bod angen i ABT yn ni a pobl arall bod yn onest gyda cefnogwyr Caerdydd, pam mae wedi digwydd. Mae angen i Y11 bod yn onest gyda staff uh, yr Ospreys a wedyn y cefnogwyr falle i, i ddatgan yn union sut ni wedi dod i'r pwynt yma, a beth sydd o'n flaenau ni. Um, mae Rob Stewart wedi bod yn agored iawn, positif iawn, um, a oherwydd pobl fel Rob Stewart a Torsten Bell a pobl fel Grant Burney hefyd yn y, yr OSC, ni'n ddiolchgar iawn i nhw am arwain ni tuag at pwynt lle ni'n teimlo bod yna rhyw fath o dyfodol. Um, ond ie, yeah, o'n, on ochr i, rhyddhad, fi'n credu, ond mae yna lot o waith hefyd i wneud o, o ran rygbi Cymru um, ar ôl hwn. A os ti'n just cyn dwi'n troi Andrew, be da chi hwn, da chi'n meddwl, uh, da chi'n meddwl fydd yr uh, uh, redevelopment o San Helen yn mynd i mynd yn, yn dechrau rwan? Ife cwestiwn i fi yw hwnna, Nick? Yndi. Ie, yeah, uh, be fi wedi clywed yw mae mae ma yna rhywfaint o waith yn mynd i dechrau i fory. Um, mae'n swnio i fi bod yna rhywfaint o uh, gefnogaeth Y11 nawr tuag at y, y prosiect yna. A um, mi fydd yn digwydd mewn um, cyfnodau um, dilynol uh, erbyn 2030. Fe fydd e'n stadiwm uh, fwy a stadiwm um, sydd chymod, yn, yn edrych fwy fel falle um, chymod, A sa'n gwybod beth yw bydd, bydd maint e, ond fi'n credu bydd e'n digwydd mewn cyfnodau a um, yeah, bydd, bydd Sain Helen fi'n credu yn, yn, yn prosiect bach neis. A fi'n credu bydd hwnna'n dda, bydd e'n, bydd e'n debyg iawn i beth sydd gyda nhw yn Casnewydd ac yn Caerdydd, lle chi reit yng nghanol dref, a mae yna awyrgylch o'r dinas yn dod mewn i'r stadiwm. Um, dim byd wath na'r sort of football style, ship them in, ship them out, kind of like um, retail park type uh, chymod, um, stadiums a oedd e ddim wedi gweithio i ni yn, yn, yn yr Ospreys. Um, hyd yn oed pan oedd e'n llawn, oedd, oedd chi'n cael yr awyrgylch o'r dinas fel petai. Yeah. A fi'n credu, um, er bod e'n rhanbarthol, fi'n credu bod, bod, bod ni yn mynd i gael rhyw fath o, o deimlad o'r, or calon, canol, sorry, calon y dinas uh, o fewn yr, yr stadiwm. Fel sydd gyda Caerdydd, fel sydd gyda Casnewydd, a fel sydd gyda Gloucester a Bath, chymod, a, a'r tîmau hyn sydd yn, yn chymod, awyrgylch traddodiadol. I fod yn deg i Pen y Bont a y Brewery, uh, Maes y Bragdy, mae'r mae'r awyrgylch yn dechrau gwella, dechrau tyfu yna, i'r pwynt lle gêm diwethaf, oedd y gêm ymlaen yn y, yn y lolfa, a David fi yn cerdded heibio, a ddim meddwl bod y Swans yn ware. Achos oedd canu, a oedd sŵn, A chymod, dyna beth sydd angen. Chymod? Ie, yeah, dyn ni eisiau'r uh, datblygu hwnna blwyddyn nesaf gobeithio. Andrew, mae Cai, cefnogwyr Caerdydd a'r Cardiff uh, CF10 wastad wedi bod yn erbyn hwn, so ti'n gallu, uh, ti'n gallu bod yn hapus a, a, a dathlu hwn? Ie, yeah, yn sicr. Ma, fel mae Daf wedi dweud, mae lot o ryddhad ynglyn â fe. Um, ar un pryd fi'n pryderu bach bod ni nawr o dan reolaeth yr undeb, herwydd jyst dim gen i unrhyw ffydd yn yr undeb. A hefyd, mae dal Martin Ryan o gwmpas yn dweud bod e am cynnig cymryd reolaeth o Gaerdydd a Mabli Tierney wedi dweud does ddim maen nhw'n edrych fel bod yr undeb mynd i cymryd rheolaeth am y dyfodol, so sa'n siŵr beth mae grŵp Martin Ryan wedi gwneud yn anghywir. Um, mae'n dyn o Gaerdydd sydd gyda lot o hanes yn Gaerdydd. Ie, uh, yeah, sa'n sa siŵr beth sy'n mynd mlaen fyna. Ond ie, uh, yeah, mae'n just yn mess cyfan. Yn wedig just yn y gêm yn Gymru ar, ar y gyfan, mae fel Gwybod, bydd noddwyr gyda ddim diddordeb yn y chwech mis diwetha edrych mewn i noddi unrhyw tîm gyda'r pryder sydd yn mynd mlaen. Hefyd, chwaraewyr ddim really 'di bod yn gallu arwyddo cytundeb, cytundebau gyda unrhyw fath o ddiogelwch. Fi wedi clywed fel, hyd yn oed yn y Scarlets, fi wedi clywed fel oedd Marnus van der Merwe, oedd dim, oedd nhw methu sicrhau cytundeb am dwy flynedd, so mae hwnna'n pam mae'n adael. Ond os ni'n gwybod be ni'n gwybod nawr, rhyw fod bydd yn posib i cynnig e cytundeb am dwy tymor. So ie, yeah, fi just sicr elfen o ryddhad, ond ar yr un pryd mae dal just yn mess a sa'n credu bydd lot o bobl yn Gaerdydd yn mynd i fod yn hapus. Elfen o hapusrwydd yn ar y cyfan, dal, dal yn grac gyda popeth sydd yn mynd mlaen a dal pryderu am y dyfodol i fod yn onest. Ie, yeah, yn y ffodus, uh, mae Abitini, wel, dwi'n gwybod be oedd Abiti'n deud, really, deud y gwir, ti darllen uh, rhwng yr uh, uh, be o'n i trio deud, ond fel mae maen nhw dal eisiau mynd i nhw lawr i tri, maen nhw sôn am fydd a, a mwy o wybodaeth rwan uh, mis Mehefin. So, gan i weld sut fath o broses bydd hwnna. Oce, okay. Rai, os ti ddim yn mynd i'r boys, ni troi chydig bach uh, uh, am y rygbi. Uh, a na i dechrau sy'n yn iawn uh, gyda dreigiau. A'r colled arall yn y, yn y URC iddyn nhw. A colled drwm yn Rodney Parade. Byddai'n deud bod y Bulls yn tîm, uh, yn, yn dîm gryf ofnadwy, uh, ond colli gymaint gartref yn wael. Cwpl o geisiau hawdd uh, ar diwedd y gêm, ond wrach mae hwnna'n fflatro y uh, Bulls. Ond mae hynny yn dangos i fi canlyniad cartref siomedig i Dreigiau. You know, chydig bach o newidiadau yn y tîm, ond don, doedd colli mor drwm cartref ddim yn dda. Ac hefyd mae'n mae'n dangos bydd carfan nhw ddim yn digon dda ar un o bryd. Mae angen gwella yn y, carfa, y garfan ar gyfer y tymor nesaf. Fi'n credu um, gyda y tymor maen nhw wedi gael, mae'r pen, mae perfformiad wythnos diwethaf uh, wrth cymharu gyda gemau arall eleni, uh, mae e'n siomedig. Um, mae e fel petai bod ni wedi mynd nôl blwyddyn, a dyna, dyma sut roedd y Dreigiau arfer chwarae. Um, a bydde, bydde ddim syndod wedyn blwyddyn yn ôl pe bai hwn wedi digwydd. Ond y ffaith bod nhw wedi gwneud cymaint o welliant, y ffaith bod nhw wedi mynd i'r cwarteri nawr yn y cwpan her, neu beth bynnag yw enw'r cwpan, um, mae jyst yn dangos bod na, bod na, bod e'n siomedig, ond mae'n dangos i ni pa mor denau yw ein carfanau ni nawr yng Nghymru. Um, a um, fi credu wnaethon nhw wyth newid neu cadw wyth chwaraewyr neu beth. Hanner y tîm mas a hanner y tîm mewn. Um, a, a wrth gwrs mae yna un gêm arall a wedyn mae yna gêm, y gêm cwpan fi'n credu yn erbyn Montpellier. Mm -hmm. um, so mae'n amlwg bod hwnna'n rhan o'r paratoiadau a'r cylch a ti'n faint o load maen nhw'n rhoi mewn i'r boys. A wedyn chi'n wario yn erbyn tîm Bulls sydd yn llawn uh, Canan Moody, um, Lowe, Pollard, uh, boys fel yna. Chwan, mae, mae, mae e'n talcen caled yn erbyn tîm mor pwerus. Um, a mae'n rhybudd, fi'n credu, i, i'r Scarlets sydd uh, nesaf lan i'r Bulls, fi'n credu efe. So, chymod, mae e'n anodd. Mae pob tîm o De Affrig yn mynd i fod yn gryf, a mae'n rhaid chi bod yn barod amdanyn nhw. Wel, gen nhw gyfle nawr uh, gyda dychweld rai o'r chwaraewyr i'r gorau i gael, i cael buddugoliaeth yn yr Eidl nos fory. Ond mae angen perfformiad llawer gwell i guro Zebre eto yn Parma. A mae siŵr fydd y tîm cartref eisiau revenge ar ôl colled yn Ewrop. Ond, ie, yeah, mae gen nhw cyfle a gobeithio nhw gael, cael gwell perfformiad a ddim yn edrych gormod am uh, penwythnos nesaf. Ond gan i weld. Oce, okay, a ni troi os yna'n iawn, boys, ar gêm rhyfedd pnawn dydd Sadwrn diwethaf ym Mharc y Scarlets. Gweles i ar y hanner cyntaf a gweles y sgôr ar ôl 70 munud. Rwy'n i'n meddwl, o, chwarae teg, o tîm o Gorllewin yn mynd i ennill. Beth digwyddodd, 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 Andrew? What happened? Ie, yeah, sa'n sa hollol siŵr i fod yn onest. Um, oedd, oedd yn hanner gyntaf eitha ddiflas. Um, meddwl oedd Caerdydd chwarae'n eitha wael, a o'n i ffili credu pam nad oedd y Scarlets yn ennill, neu just oedd na o leia gwahaniaeth yn y pwyntiau, ond wedyn gwelon ni 10 munud cyntaf yr ail hanner, nath y Scarlets just rhedeg, rhedeg i ffwrdd gyda fe. A oedd 'na dal elfen o fi yn meddwl, oce, okay, mae ddim yn rhy wael, ni falle gallu dod nôl mewn i'r gêm, ond ie, yeah, gyda 10 munud i fynd, maen nhw wedi penderfynu mynd am scrum ar llinell ni, hytrach na falle cymryd y pwyntiau, os ni wedi cymryd y pwyntiau bydd yn diwedd y gêm, neu jyst mynd i'r cornel. A wedyn ni'n ennill kick-off o'r scrum. A wedyn, ie, yeah, just falle 10 munud gorau o rygbi fi wedi gwylio Caerdydd chwarae am spel. Um, yn enwedig wrth ystyried faint mor wael oedden nhw cyn. A fi'n meddwl peth pwysica oedd oedd 'na lot o fel composure yn y 10 munud olaf yna. Oedd, yn amlwg oedd Scarlett Taine Plumtree di um, cael cerdyn melyn am um, cynical play sydd eitha cyffredin gyda Taine Plumtree ar hyn o bryd yn anffodus. A wedyn Blair Murray yn cael cerdyn melyn. So, 15 erbyn 13, chi yn disgwyl sgorio ceisiau, ond ie, yeah, ffordd ni wedi gwneud e, yna just Oedd 'na ddim panic o gwbl. A ie, i cael y cais ola 'na i sicrhau fuddugoliaeth, ie, oedd e'n lot o dathliadau fan'na, herwydd oedd hwnna'n gêm o'n ni angen ennill, i fod yn onest, a i, ie, i gymharu â ble oeddwn ni yn yr ail hanner i diwedd y gêm, ie. A chi'n gallu gweld e gyda Van Zyl, o'n nhw wastad yn dangos e'n newid ble oedd e'n eistedd oherwydd oedd e gyda gymaint o boen o be, be oedd yn mynd i ddigwydd, ond ie, yeah, just Mor falch i ennill y gêm hwnna, ond ie, yeah, gêm, ddim yn gêm arferol, a sa, a sa eisiau wir, oedd yn grêt i ennill, ond sa eisiau mynd trwy y poen o'n i'n mynd trwy yn y ail hanner na eto. Ond ie, yeah, just mor hapus fod Caerdydd i ennill yna. Da iawn. Os gen y Scarlets problem mawr gyda disgyblaeth, Dafydd? Yn amlwg. Fi'n credu bod ma, ma, fe'n ma fe broblem, a nid just, fi'n credu mae ma, Plumtree yn talent mawr, fi'n credu, mae potensial enfawr gyda fe, mae'r skill set yn wych, mae'n gorfforol iawn, mae'n boi enfawr, mae'n edrych fel second row. Mae'n athletaidd, chwarae pas na er mwyn, pwy nath sgorio nawr, efe ble mae'r un nath sgorio? Pas nôl tu fewn i ble mae'r Yeah, ond pan oedd e'n airborne, yeah. Nôl mewn. Yeah. So mae e'n neud pethau fel yna, mae'n gallu cario'n dda iawn. Ond am ryw reswm, mae e'n byw ar yr edge na, a mae e'n methu just neud y penderfyniad i bido mynd am rai pethau twp. A mae e gyda, fe'n anffodus nawr, fi'n credu mae'r dyfarnwyr nawr, mae fel fath o lightning rod nawr i'r dyfarnwyr, a fi'n credu mae angen iddo fe ail-osod ei hunan fel mewn blwyddyn bod ni gyd yn siarad am, o, chi'n cofio pan gafodd e cymaint o cards, pam oedd hwnna? Ond ar hyn o bryd, mae e jyst wedi adeiladu flwyddyn a hanner o enw gwael o ran disgyblaeth. Dyw e ddim jyst lawr i fe, o roedd, fi'n credu, nath y Scarlets colli rheolaeth o'r gêm hefyd. A fi'n dod nôl i'r pwynt lle, ti'n mae'n anffodus bod Hawkins fel maswr ddim yn gallu rheoli gêm a ddim yn gallu just lliwio. A mae'n anheg i ddisgwyl iddo fe wneud hwnna, dyw e ddim yn maswr naturiol. A fi'n credu gwahaniaeth, sawl gwahaniaeth really, fi'n credu dath egni oddi wrth y mainc gyda pobl fel Javan Sebastian, pobl felly. Ond hefyd, roedd y haneri yn wahanol, fel wedodd Andrew, o ran dim panics a cadw cool. Oedd Sheedy'n wych. Fi'n credu oedd y mewn i'r fe Mulder. Ie. Ie, oedd e wedi dangos mwy o reolaeth hefyd. Ond i fi, y chwaraewr gorau, un o'r chwaraewyr, hoff chwaraewr fi, Botham. Nath e byth, ti'n nath e'r 80 munud, dechrau'n gryf, gorffen yn gryf, a oedd e dal yn dylanwad enfawr hyd at y diwedd. A ni jyst yn meddwl, what a performer. Ti'n yn anffodus, nath y llinell Caerdydd cwympo i ddarnau yn yr ail hanner. Fi'n credu bod hwnna'n mynd i fod yn concern i nhw yn symud ymlaen. Ond oedd scrum y Scarlets ddim yn digon da. Chymod, a fi'n gwybod Josh Morse yn boi ifanc, a maen nhw'n... Does fi'n credu bod na un ohono ni yn yng Nghymru ar hyn o bryd gyda mainc cryf o ran sgrymio. Dyw e ddim cymaint o broblem efallai pan mae pawb yn ffit gyda ni, ond ar hyn o bryd i ni gyda lot o boys o dan 25 blwydd oed, dysgu crefft nhw, a mae disgwyl i nhw fod off y mainc a gallu dal sgrym, a mae'n anodd. Dyn nhw ddim yn bodoli yng Nghymru ar hyn o bryd. Bastion ymlaen. A efe Southworth yn dath ymlaen off y mainc? Ie. Ie. A wnaethon nhw just troi'r sgriw. A O'Connor a Morse fi'n credu nath dioddef. Lle mae Scarlets gyda 3 reng flaen i ddechrau yn gryf iawn, yn enwedig Elias yn y ffordd mae fe'n sgrymio, mae'r pŵer yn dod trwy canol y sgrym. So mae'r ma sgrym yn broblem i Scarlets, felly mae disgyblaeth fanna yn cwestiwn. Mae Max Douglas wedi gael, wedi dioddef o disgyblaeth gwael yn y gorffennol, mae Taine Plumtree hefyd. Chi'n taflu mewn i'r mix wedyn o pethau digwydd fel ble mae ri, okay, one-offs yw'r un, a mae'n cynyddu ac yn cynyddu. A wedyn mae llwyth o pwysau gyda chi wedyn, achos chi wastad yn martio nôl, chi'n colli tirogaeth, chi'n colli meddiant, chi'n colli reolaeth. Mae'n anodd iawn wedyn, hyd yn oed, os ych chi'n 2-3 sgôr ar y blaen, mae'n anodd wedyn cyrraedd yr 80 munud yna ac ennill. So mae yn broblem, fi'n credu mae disgyblaeth yn broblem. Dyw e ddim yn rhywbeth maen nhw'n dewis gwneud, ond gyda'r problemau set piece, problemau falle rheolaeth haneri, Chymod, ambell i, i panic a rogue decisions yn defence wedyn yn amlwg yn mynd i costio chi. So mae, mae, mae disgyblaeth ddim yn rhywbeth chi gallu just yn dweud stop giving penalties away, ond chi'n neud e o dan pressure. A nath e digwydd ar, ar, ar y penwythnos gyda, gyda, gyda Scarlets. Dyn ni wedi sôn yn barod, maen nhw'r croesawu Bulls nos Sadwrn i'r i Lanelli. You know, tîm mor pwerus, beth allwn nhw wneud i, i tio'r rhoi, rhoi, bod yn competitive, really, deud y gwir. Dych chi'n gweld unrhyw ffordd nhw'n gallu cael rhywbeth allan o'r gêm? Peth yw, mae dyn nhw... Peth, mae'r Bulls gyda pac mawr, set piece cryf, maen nhw direct, a mae dyn nhw maswr sy'n rheoli'r gêm. A mae hwnna'n lethal. Chymod, meet fire with fire, up front, ti'n mo, mae'r Scarlets am 60 munud, fi'n credu, gallu byw gyda lot o packs mawr anyway. Ond does dim, does dim magic wand fan hyn i, i unrhyw tîm yng Nghymru, i fod yn hollol onest. Pe bai Costello ar gael i nhw, bydde fe'n wahanol. Mae'n threat gyda'r bêl, mae'n rheoli'r gêm yn dda iawn. Chymod, he's a blue chip player. Ond, chymod, mae'n mae, mae anffodus. Mae'n mynd i fod yn anodd i nhw, i fod yn hollol onest. Wel, mae sôn am tîm o'r pwerus o Dde Affrica. Mae ath un tîm curo y tîm o Dde Affrica nos Sadwrn yn Cae Bragdy. Dafydd, hapus efo, efo, efo'r buddugoliaeth a ffordd yr oedd y Gweilch wedi cael rhywbeth allan o'r gêm? Ie, yeah, fi'n credu mae'n bwysig i ennill, yn adeiladu hyder. Fi'n credu bod wedi bod yn di... O'n nhw moyn y pedwerydd cais yna. Chymod, being very greedy. Ond aethon nhw am y, ar y cornel unwaith yn lle mynd am y pyst, a oedd e'n amlwg bod nhw'n dweud, look, mae ie, mae rhaid i ennill y gêm, ond mae rhaid i sgorio pedwar cais rhyw ffordd. A chymod, yn y hanner gyntaf, Ospreys y Gweilch oedd ar y blaen yn y scrums. 34 penalty fi'n credu a cic cosb o'r scrums yn bwerus, our usual style, direct. Yeah, Dan Edwards yn chwarae'n dda, Owen Watkin yn amddiffyn yn rili dda. A oedd e'n edrych yn, yn, yn dda am y 60 munud, a wedyn wrth gwrs troiodd popeth gyda nhw yn dod o'r bomb squad ymlaen, gyda Ox Nché a Vincent Koch, a nath pethau wedyn edrych bach yn ropey wedyn, tan bod e'n mynd i, i, i'r pass i'r scrums. A nath o cymryd lot o pwer i ffwrdd o'r, or, or, or Sharks. Ond wrth gwrs, oedd, oedd, aethon nhw lawr i 14. Fi'n eitha sicr fan hyn nawr. O'n i'n meddwl ar y pryd bod y ref wedi gwneud y peth cywir, ond ers ni, mae pobl wedi dweud bod y ref wedi gwneud camsyniad yn tynnu chwaraewr oddi ar y cae oherwydd achos, achos taw anafiadau oedd e, a mynd trwy'r chwech blaen. Doedd dim modd wedyn cael sgrymiau diogel, fel petai. Felly, doedd dim angen colli un chwaraewr, ond aethon ni lawr 14. A chymod, mae'r mae Sharks yn gallu cwyno a, a whinging all they want, dyfe? Ond os ych chi gyda cwarter awr, gyda dyn o fantais, gyda Esterhuizen yng nghanol cae, o'n i'n meddwl bod y game over. O'n i'n meddwl bod y game over. Ond yn diddorol iawn, clywed y Scrum 5 podcast, a nath, oedd Scott Baldwin yn, yn, yn dda iawn ar hwnna, fel ma fe, a nath e dweud, wrth i nhw wedyn gorfod symud y bêl a gorfod darganfod y gwagleoedd, roedden nhw'n pasio'r bêl fwy, ac oherwydd ni, roedd mwy o camsyniadau trin y bêl. Felly wnaethon nhw panico mewn ffordd bod rhaid i nhw symud i ffwrdd o'r sgrym, a oherwydd bod dim digon o sgiliau mân tu ôl yn darganfod gwagle, o'n nhw wedi colli ffordd. Um, mae Esterhuizen yn un o'r, or goreuon o ran cario'r bêl o'r canol cae ar y llwybr tarw. Un o'r goreuon. I'r pwynt lle mae e hefyd yn chwarae i'r Springboks a cyfro back row. Wel, chymod, mae, os mae ydych chi rhywun nghanol cae wedyn, yn rhedeg trwy a, a creu blinking mayhem, Mo, pam nag nhw wedi... Fi, fi ddim yn deall sut wnaethon nhw'n sgorio um, tu ôl yn y, yn y 10 munud olaf. Ond na fe, chymod, um, gallen nhw cwyno cymaint maen nhw moyn. Um, nhw sydd wedi methu'r cyfle. Ie, yeah, Billy Golker eitha arbennig a, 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 a hefyd jyst uh, uh, cydymdeimlo hefyd i uh, teulu a Jack Morgan. Mm. Uh, so, you know, chwarae teg yn ôl, chwarae mor dda. A dwi'n wastad yn licio o, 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 well, i, i fi, o fel cefnogwr, o, o Gweilch, ffordd Mark Jones yn siarad. So mae'n dod drosodd i, i, i ti, Andrew, fel uh, uh, cefnogwr un o'r tîmer arall. Ti'n ti licio be mae Mark Jones yn deud? Ie, yeah, yn bendant, fi'n meddwl, just wrth ystyried ha hanes Mark Jones hefyd, fi'n cofio bydd e'n um, hyfforddi'r tîm dan ugain, oedd e wastad yn siarad yn dda. A ie, yeah, mae wir yn meddwl dyn gywir, yn sicr ar adeg yma gyda gymaint o bopeth, uh, gymaint o bethau mynd ymlaen yn Gymru. Mae'n ma dyn dda i ysbrydoli bobl gyda gymaint o ansicrwydd. Fi'n meddwl, ie, yeah, yn sicr. Fi fan, fan enfawr o Mark Jones, i fod yn onest. A fi'n credu bydd dyfodol enfawr gyda Mark Jones o safbwynt hyfforddi. Ie, yeah, dwi'n dwi meddwl hefyd. Uh, cofiwch os, os ti wedi mwynhau heno a uh, rhoi like i ni neu uh, sylwadau, mae, uh, os eisiau gofyn cwestiwn yn y dyfodol, dwi'n hapus i ti ateb nhw uh, yn y pod nesaf. Uh, ac i orffen heno, rydyn ni troi uh, at uh, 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 y classic gobeithio o, o flaen torf enfawr a noson braf yn Mharc Ymarfer. Andrew, be, fel uh, cynrychioliodd o, olydd uh, tîm Cardiff, uh, fel, fel o'r ystyried safle Caerdydd yn y gynghrair, mae'n rhaid i chi fod yn hyderus o fuddugoliaeth nos fory? Ie, yeah, wel, ni'n hyderus, ond ar un adeg mae hanes Caerdydd yn erbyn y Gweilch ddim wastad i bod yn hanes positif. A ar ôl weld y tîm mae'r Gweilch 'di dewis, fi'n pryderu bach edrych ar pac nhw. Um, yr unig, unig peth sy'n positif yw ffaith fod yr haul yn edrych fel bod yn mynd i fod fas fory a o'r safbwynt, yn, yn, gemau hanesyddol, pryd, pryd mae'n brwydr o safbwynt y blaenwyr, ni wastad yn dod mas yn ail yn pob, pob safle ar y cae. Felly, os mae'r haul mas, mae ddim yn glaw, glawio o gwbl, bydd angen i sgorio ceisiau i, i, i cael unrhyw siawns o ennill. A ni wastad yn chwarae gêm ymosodol yn Parc yr Arfau, ddim gymaint tymor yma, ni wedi yn y gorffennol, ond ie, yeah, mae sicr bach o hyder fyna, ond eto, fi'n meddwl mae'n gêm ni, ni wir angen ennill os oes unrhyw obaith yn ni cyrraedd y, y, y play-offs. Daf, be, be, be dy farn di am nos fory? Caerdydd clear favourites. Caerdydd clear favourites. Massive favourites. Bonus point win i Gaerdydd. Um, it's only one winner. Um, os nad ydyn nhw'n ennill gyda bonus point, fi'n credu mae angen gofyn cwestiynau enfawr am y tîm y Welsh Rugby Union. Sorry, Caerdydd. Um, o, oh, fi'n credu bydd boys yr Ospreys yn really edrych ymlaen. Really edrych ymlaen. Enwedig y pac. Um, yr unig peth yw, maen nhw'n gorfod wario ar plastig nawr yn lle chwarae ar gwair. Um, lle mae... So, falle bod y, y scrums yn fwy o... Os mae mwy o traction gyda chi, falle bod y scrums yn fwy pwerus ar plastig. Pwy a ŵyr. Ond fi'n credu bydd yr Ospreys yn gwylio uh, set piece Caerdydd a meddwl, right, ni'n mynd i gael right go ar un. Um, a, um, mae Caerdydd yn amlwg gyda great halfbacks, ond fi'n credu bod halfbacks ni'n well. Um, ond mae backline Gaerdydd yn beryglus iawn. A os y'n ni'n caniatáu nhw... I fod yn hollol onest, yn y Caer Bragddu, ar hanner gyntaf, ni'n gweld y lines oedd Ben Thomas yn rhedeg a pobl tu fas. A gafodd Grady horrendous time yn erbyn Iestyn Hopkins, a dyw Iestyn Hopkins ddim yn chwarae. A mae Iestyn Hopkins, am ba bynnag reswm, yn gwybod sut i wario yn erbyn Mason Grady, a bydden ni wedi bod yn... bod yn fwy hapus yn gweld Iestyn Hopkins ar ein team sheet ni. Ond mae backline Caerdydd yn gryf iawn. Um, a mae rhaid i'r Gweilch sicrhau bod nhw ddim yn cael unrhyw bêl da. Um, a bod ni ddim yn rhoi foothold i nhw, yn enwedig Tom Bowen um, hefyd. Fi credu mae Tom Bowen wedi cael ei enwi. Do. Fi wedi dewis tîm. Ie, ie, mae Tom Bowen. Yeah. So, mae'n mynd i fod yn diddorol, yn amlwg, fel mae Andrew yn dweud, os yw'n noson sych, awyrgylch grêt yn y prif ddinas, a'r plastig, o dan y goleuadau, ti'mod, mae rhaid i'r Gweilch, pacway Gweilch wneud real number i stopio'r bêl cyrraedd backs Caerdydd. Fi'n really edrych ymlaen am y gêm. A'r gobeithio bydd y noson jyst i dathlu rygbi. A pwy bynnag sy'n ennill. Ie, yeah, fi credu mae angen, mae angen rhywbeth, ch'mo, mae gemau nos Wener gallu really seto chi lan am y penwythnos a teimlo'n dda am rygbi. Dan y goleuadau, torf, torf swnllyd, ch'mo, bach o edge. Mae'r gemau Gweilch a Caerdydd wastod gyda bach o edge. Chi'n cofio pan nath, a fi credu taw y tro diwethaf nath Caerdydd, pryd oedd y tro diwethaf cyn nath Caerdydd ennill yn Cardiff House Park? Efe 2007, 8, rhywbeth fel 'na? Amser Oedd rhywun, nag oedd, oedd Martin Williams, nath Martin Williams i weindo lan Marshall, rhywbeth fel 'na. A oedd, oedd, I'd really kicked off. So mae ma gemau Caerdydd a Gweilch gallu bod yn tanllyd iawn, a fi'n credu dan y goleuadau, nos Wener, os y'n ni'n gallu gael gêm gyda ch'mod, lot o tries, gêm agos, hyd ar y diwedd, a bod pobl a, ch'mod, edge of their seat stuff. Dim achos bod cards, dim achos bod camsyniadau, fel penwythnos diwethaf, ond os yw'n gallu bod yn rhywbeth da, a bydd e'n jyst yn, jyst yn adlewyrchiad a hysbysebiad da o rygbi proffesiynol yng Nghymru, bydd hwnna'n grêt. A bod y Gweilch yn ennill amlwg, dyna beth fi moyn. So, fi'n fi credu, fi'n credu bydd e'n bydd e'n gêm tanllyd. A ni gyd yn licio derbys, chymod. Okay. Pam, pam dylswn ni gael llai o derbys? Ridiculous. Yeah. Chymod? Anyway, mae hwnna'r ffordd arbennig i'r cau y pod. So diolch mawr iawn, boys. Gobeithio wythnos nesaf, dyn ni gallu just sôn am rygbi, ond oedd oedd y rhaid i ni sôn am beth sydd wedi digwydd, meddwl y politics wythnos yma. So, yeah. Nos da, boys. Diolch mawr iawn i ti, ddau. Nos da, Diolch yn fawr, diolch Nick. Nick. Nos da, Andrew. Joiwch y penwythnos, ond dim gormod. A ti, Daf.